Ragazzi, buon anno a tutti da Mario Leonardi, una delle mie belle tarantelle. Stamu partendo, via? Sì.